Aquella última vez el sol se durmió en un aleteo. Mientras la vieja contemplaba su historia, la tarde se deslizó entre las copas de los árboles en Mariposario. Se deslizó suave, como un susurro, como las intermitencias en el espejismo de una mariposa. Así corrieron por vez primera en Mariposario, con delicadeza y humildad, las invisibles aguas del río de la noche. Con tanta cautela trataron a los árboles y a la tierra que incluso cuando se ciñeron sobre ella, la presencia de las horas nocturnas pasó por completo inadvertida para la niña del barro. Cuando cayó la oscuridad, Gerona se limitó a hacer una mueca de incomodidad por el insecto que acababa de posarse sobre sus labios. Era una mariposa que, aprovechando la siesta de la niña, se había mostrado decidida en encontrar dentro de ella un refugio contra la noche. Así, mientras los últimos vestigios de sol eran devorados por el color negro, el diminuto insecto azul consiguió entrar a través de la comisura de los labios de Gerona. Cuenta el espejismo de la noche, que en el exacto instante en el que la vieja murió, Gerona abrió sus pequeños ojos, justo a tiempo para observar cómo la hermosa criatura entraba aleteando a sus entrañas. Fue allí, sumida en la noche, el barro y la ternura, que Gerona se enamoró de la mariposa azul. Era tan maravilloso su contraste, delicado su caminar y majestuosa su envergadura, que ni por un instante Gerona dudó, a pesar de haber nacido hace un par de segundos, que el sentir atrayéndola a aquel ente era amor puro. De allí su sorpresa cuando, en un abrir y cerrar de ojos, la mariposa se hundió en el abismo de sus labios y su color azul se esfumó. Gerona, alarmada por la desaparición de su enamorada, se incorporó del barro y comenzó a buscarla. Tan fuerte era el amor de la niña por la mariposa que incluso sin haberse movido en toda su vida, en un par de segundos aprendió a gatear para buscarla, y en cuestión de minutos ya caminaba. Ignorante de que el amor que sentía en sus entrañas era el aleteo de la tan anhelada criatura, Gerona cruzó Mariposaria con marcha decidida. Con cada paso que daba, la cantidad de barro se hacía mayor. Hubo un punto en el que le fue insostenible quedarse pequeña, y tuvo entonces que aumentar su tamaño para superar la antagonía del fango. Un segmento en especial de su camino se hizo escabroso, y en él se vio obligada a crecer de manera escandalosa, mientras en el cielo veía volar mariposas que no eran la suya. Pero valió la pena, pues finalmente el barro terminó, y junto a él concluyó su juventud turbulenta. Durante las siguientes horas de marcha, la niña hecha mujer transitó con solemnidad los campos de mariposas. En ellos, las hojas de cada árbol eran las alas de cientos de hermosos insectos, pero ninguno de ellos era azul. Gerona, decidida a encontrar al amor de infancia, escudriñó el infinito con la mirada, como si las nubes pudieran decirle algo sobre el paradero de su mariposa, como si entre ellas y la mujer nacida del barro, un lenguaje de sonrisas se extendiese más allá del universo físico. Pero al final del concurso de miradas, nada podía encontrar Gerona en el firmamento, a excepción de la certeza de que en Mariposario nadie encuentra lo que realmente desea, pues están todos perdidos contemplando el horizonte. En algunas ocasiones, sin embargo, las mariposas le ayudaban a decidirse por un camino. Nunca supo Gerona si la conducían por la ruta correcta o si eran aladas embusteras decididas a perjudicarle, pero por lo menos le libraban de la duda. Poco a poco, entre vía escogida y paisaje olvidado, el pasado se volvió difuso para quien, una vez, había sido la niña del barro. Como si de su alma hubiera viajado a su espalda, la masa de su historia, convertida en el peso de media centena de mariposas, comenzó a hacer que Gerona se encorvara. Con el paso del tiempo, más y más mariposas se sumaron a la carga que debía soportar su columna. Cada mariposa que ayudaba a indicarle el camino procedía luego a instalarse en el cuerpo de Gerona. Con cada paso la marcha se volvía más pesada y más lenta. Llegó un punto del trayecto en el que los insectos parecieron inquietarse y, ansiosos por llegar al destino de aquella extraña, caminaron sobre la piel a través del agotado cuerpo. Con sus pequeñas patas dejaron huellas marcadas que, al acumularse, formaron extraños caminos, pliegues que Gerona nunca había conocido en su propio cuerpo, como surcos de ríos secos. Eran ríos vacíos, ríos sin vida, ríos escalofriantes. Eran la marca del tiempo, que con el más atrevido gesto de disimulo se colaban entre los poros y la ternura de la que una vez había sido la mujer de las nubes y el camino, pero que ahora parecía convertirse en alguien más.
Muchas horas después, las mariposas habían creado tantos ríos en la piel de Gerona, recargado tanto peso sobre su espalda y teñido tantos de sus cabellos del color de las nubes, que el agotamiento venció a la determinación de la vieja, y Gerona cayó, vulnerable, por vez primera desde el inicio de su marcha, en el cálido suelo de Mariposario. Durante las 5 horas que duró su vejez, tanta era la tristeza de Gerona, que la mariposa pasó casi igual de inadvertida que la noche, cuando se asomó a sus labios para salir. Cuando finalmente la vieja la vio y sintió de nuevo el tan luchado amor de infancia, era ya demasiado tarde, pues había comenzado a oscurecer. ¿Para qué?, preguntó Gerona entonces. ¿Para qué aparecerte al final del día? ¿Para qué los surcos sin agua, el cansancio y el barro? ¿Para qué los árboles de mariposas, mi lucha y mi marcha, si de igual manera no te encontraría? ¿Qué sentido tiene caminar hacia el horizonte, si la utopía me la comí cuando era niña? Si siempre estuviste en mis entrañas, ¿qué sentido tuvo mi largo viaje? Al contrario, hija mía, respondió con voz suave y serena la extraordinaria mariposa azul. ¿Qué sentido habría tenido si hubieras estado vacía por dentro? ¿Qué sentido tendría Mariposario sin el amor de la niña del barro, sin los ríos de su piel y el rojo de sus labios? Me acogiste la primera noche que necesité ayuda. Gracias a ti existe el color azul. Eres tú, mi niña, la razón por la cual valió la pena caminar. Fuiste tú, tu propia historia y tu propia utopía. Usufructo del río de la noche, dulce néctar de las nubes, obsequio firme y triste del barro soberano. Fuiste tú, la más certeza sonrisa de Mariposario. Caía la noche. De nuevo, el firmamento se organizó en la posición exacta en la que todo había comenzado, y que había de repetirse con cada risa y cada viaje, desde la mañana hasta el anochecer. De nuevo, aquella última vez, el sol se durmió en un aleteo. Gerona, ante las palabras de la mariposa, solo tuvo las fuerzas suficientes para hacer una pregunta más. Mariposa, dijo, mientras el color negro se tragaba el horizonte. ¿Qué es Mariposario? Y mientras la niña del barro renacía, y mientras el azul volvía a dirigirse a sus labios, la mariposa le contestó. Mariposario es la vida, un instante de aleteo fraccionado en 100.000 años, conmovido por el heroísmo y el cansancio que toda alma que ama ha de sufrir. Una vez dicho esto, voló hacia el horizonte, mientras un suave océano de alas elevaban a la vieja en el aire, y desde la distancia, la utopía proclamaba. No te sientas triste, dulce Gerona, pues fuiste partícipe de la más tierna odisea en este mundo. Una vida enamorada de la vida, una vida enamorada de Mariposario.